alam nangthan-etlo. Lapen kachini sudai ilitum along ke aphai bat pi khangjang non abangke. Non asap o la BJP atum along dolang, latum abangke la bill kelongdunde chet atum dolang. La bill kelong lapu tangte, ilitum along kevang-et aphan si angthek atum thekpon longlo. Lapen asap o dothulang, hala self help group atum lo, Longhong pen kebai, kopine Sanglinpho pen kebai, halatum abang dolang. Sita self help group atum aphan le piji sita, sarpimar scheme aphan le tangka piji sita, lake central pensi poisa nangpaleji, lake ilitum central tangka si itum longji. Kopine BJP poisa kali lake. Kali ma kali? Lasi rat atum manghu nangnelo, phere nangnelo, ilitum aphan laso sang la amen nangthanpetji, ration card nangthanpetji, kopine athengpi arong pathilote 10,000 nangpipedetji pu ke lake nangtum phere phera nangne. Phere nangne. Narendra Modi ke lake 10,000 kali, Sanglinpho kali. Inut pen lakh 15, 15 nangpi sai chak di. Hala ta longle di itum. Longle ke di. Lakh 15 ni ke itum nangchubai lo 10,000 ke lake thang nangpi ke di. Kali ma di? Lasi itum arjudun bom nangnelo. Non kevangji apor abangke itum Karbi Anglong lapen Dima Hasao lake aparty masi avedetlo kaprek aparty ke. Aparty non kehai vek nangji lake itum ni chetheklong ke lahenlo. APHLC aphan vote pi pen kapahai lahenlo itum. Jongsi kedamtang apor ahut jongsi ilitum Congress aphan, kopine BJP aphan jongsi ilitum vote jokbom lang pulo tangte, lake ilitum aphan nangkapachubai si ilitum ningkan 5, ningkan 5 itum dambompo. Lasi non itum apor ene pin pen election non itum chiklo jon ta avelo, la chiklo jon angbong ilitum asar J I Kathar pen chenglo, Central Committee bitung do-an, LAC bitung do-an, lapen CC Committee, PS Committee, kaduk kave ilitum chingrumpet pen, rong rum rat long kedam pen ilitum than nangpo je, ilitum jongsi sar J I Kathar aphan pahai thekthe pulo tangte, ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao kembang ke lake itum chunundet kangjang. Lasi apor ene nelo, neli ahin pen lake kethan dunji ason do-elo, nanglitum aphan kachiningri pajutsi ke lahenlo. Jongsi nanglitum non kevangji MP election ahut jongsi ilitum J I sir haivek nangpo pulo tangte, pini labangso mega rally tangdet aphi tame nanglitum hem kachedam kele pen nanglitum APHLC ilitum asar J I aphan kapahaiji aphan nanglitum methang methang asai klempo pusi neli ningthelo. Kadokave ta klempo kali? Kadokave ta klempo ma? Ilitum asar J I Kathar pahaivek nang ma? APHLC pahai nang ma? Tribal unity pangtang nang ma? Lalo, lasi neli lam jai pading-olo, ilitum ardom.